Үтүө күнэн эһиги сахалыы нэдиэлэ түмүктэрин түмэн таһаарар күнтэн күн информационно-аналитическай биэриини көрөҕүт эфиргэ Алексей Семенов үлэлиибин. Маҥнай биэриэбит сүрүн чааһыттан кылгастык. Саха сириттэн анал байыаннай дьайыыга 120 тимир көлөнү, ол иһигэр квадроцикллары, бионтан тахса пилота суох көтөр аппараттары, тепловизордары уонна сибээс тэриллэрин ыыттылар. Саха сирин олохтоохторо ханна даҕаны тиийдэллэр, өрүү көмө, тирэх буолаллар. Оҥорсоҕут туо диэбиттэр, ону олох оҥорсобут барытын ылынабыт диэммит манна икки сыл буолла оҥорбуппут. Сылтан ордук кэм иһигэр Бэс Чагда санаторийга 205 анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтара кэлэннэр эмтэниини аастылар. Манна кинилэр сүүрбэ күн устата эмтэнэллэр. Киирэннэр араас специалистар ааһаллар. Анал байыаннай операция кыттыылаахтара биир дойдулаахтара төһө өйөбүл көмө-тирэх буолбуттарын уонна байыаннай курдааһыҥҥа бэлэмнээх тиийэргэ туох итэҕэс-быһаҕас баарын бүгүҥҥү биэриибитигэр сэһэргээтилэр. Билигин бэс чагда кэлэн бараммын холобура дии. Олох чэпчигирэ чэпчигирдим диэххэ олох. Саха сирин күннэрэ үрдүк таһымҥа ааста. Дойду тэбэр сүрэҕэр биир саха ыала эбилиннэ. Остуоруйа курдук. Да. Хонор олохпут остуоруйа. В прошлом году, если бы сказали, что вот все это будет, мы бы не поверили. Ньурбалар быйылгы кыстыкка 33 хочуолунайы үлэлэттэн кыһыҥҥы аам-даам тымныылары туоруохтара. Сангар месторождениеттан ууннан аҕаллыбыт уонна Джубарики хайаттан 16 тыһыынча тоннаны. Оттон Уус Алдан Мүрү нэһилиэгэр бөҕү-саҕы сыбаалкаҕа илдьэллэригэр таһалларыгар эрэйдэнэллэр. Бөхпүтү тиэн ама биэстии күн кытта ходон турабыт. Вроде уол наада, ол уолбут суох буолар. Уол баар буоллаҕына үлэ таххар. Азия оҕолор оонньууга анаан Сайсары түөлбэтигэр элбэх хайысхалаах спортивнай уораҕай дьэндэйэ. Сылы быһа биһи спортсменнарбыт саха дэһиригэр, саха дэһириттэн атын куораттарга бараннар бурдун аһаньаллар. Тааттаҕа буолар Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии хайдах саҕаламмытын билсэ, ситэриилээх былаас рабочай бөлөҕө тиийэн үлэлээтэ. Хаама улахан бүгүҥҥү күннээх многофункциональная оздоровительный комплекс буолар. Иманта күүтэбит. Таатта улууһа сайдыаҕа. Саха сириттэн анал байыаннай дьайыыга 120 тимир көлөнү, ол иһигэр квадроцикллары, бионтан тахса пилота суох көтөр аппараттары, тепловизордары уонна сибээс тэриллэрин ыыттылар. Бу туһунан байыаннай сулууспалаахтары өйөөһүн боппуруостарынан Саха сирин кэлим координационнай киини мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Мунньахха Ил Дархан техниканан хааччыйыыны улаатыннары сорук турурда, маны тэҥэ сылтан ордук үлэлиир республикатааҕы координационнай киин араас хайысханан байыастары өйүүр бары туруоруллубут сорудахтары кэмигэр сөпкө толорорун бэлиэтээтэ. Илии сылааһа Дьокуускайдааҕы ийэлэр уонна бээлэр түмсүүлэрэ Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн байыаннай дьайыыга сылдьар дьоҥҥо аналлаах таҥаһы сабы тигэргэ үөрэттэ. Иистэнэр сыах республикатааҕы добровольческай хамсааһын салайааччыта Ирина Савина хамаандатын кытары уонтан тахса улууһу кэрийэ сылдьан ииһинэн дьарыктанар бөлөхтөргө уонна биирдиилээн баҕалаах дьоҥҥо маастар-кылаас ыытта. Үөһээ Бүлүүгэ «Дойдум тыына» түмсүү саллааттарга мөһөөччүктэри тигэр, онтон илии сылаһа далбар хотуттара уопуту, билиини-көрүүнү үллэстэн хайҕаллаах үлэни сүрүннүүллэр. Биоһон бырыһыаныгар дылы тикпит таҥаспыт бүтүннүү улуустартан киирэ турар. Инньэ гынаммыт икки тыһыынчаттан тахса бу саха дьахтарын күүһүнэн икки тыһыынчаттан тахса оҕону таҥнарын ыыттыбыт. Оттон эр хоһун диэн мөһөөччүктээхпит, это саха сирин дьоно бүтүннүү билэллэр. Ол эр хоһун мөһөөччүкпүтүгэр уонтан уон сэттэҕэ тиийэ араһынай таҥас-сап, мал-сал киирэр. Биһиэхэ буллана тас эрэ көрүҥҥэ кыраһыабай буолуохтаах, өссө качествота диэн. Биһи саппыт армированный специальный хакастанылабыт. Чингэ тигиллиэхтээх, төһөтө хана үөһэ тахсаллара түһэллэрэ, сүүрэлэрэ көтөллөрө уолаттар кэннэрэ сүрдээх элбэх буоллаҕа дии. Ити курдук Саха сирин олохтоохторо ханна даҕаны тиийдэллэр, өрүү көмө-тирэх буолаллар. Холобура, Подмосковьеҕа баар Бэс Чагда санаторийга үрдүттэн сытан эрэ эмтэнэр, доруобуйаларын чэбдигирдэр биир дойдулаахтарбыт хайыы-үйэ иккис сылларын госпитальга сытар уолаттарга анаан анал атах анныгар ууруллар медицинскэй сыттыгы оҥороллор. Ону ааһан кэлиҥҥи кэмҥэ харыстыыр сиэккэлэри өрүүгэ маастар-кылааһы ааһаннар сетка оҥорорго ылыстылар. Оҥорсоҕут туо диэбиттэр, ону олох оҥорсобут барытын ылынабыт диэммит манна икки сыл буолла оҥорбуппут. Уонна буоллаҕына госпитальга буоллаҕына били операция кэнниттэн Атахтарын фиксируйдаары перчаткаҕа уу куту-куту оҥороллор быраастар. Онтуктара били түһэн хаалар. Оттон онтуктарын була напяточники. Бублики напяточники диэн сөп. Маннык уган биһэллэр, чоҕуну була фиксация ноги буолар буоллаа дии. Аха, те хамнаабат уҥуохтара хамнаабат буолан биэрэллэр. Сылтан ордук кэм иһигэр Бэс Чагда санаторийга 205 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара кэлэннэр эмтэниини аастылар. Манна туох баар медицинскэй доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр процедуралар барытын ааһаллар. Аҕыйах хонуктааҕыта стабилоплатформа диэн оборудованиены ыланнар, хас биирдии киһи хайдах эмтэниини ааһыахтааҕын чопчу быһаарар кыахтаналлар. Ол курдук эмтэнээччигэ ураты садаачалары ыйаннар, ону барытын толорон иһиэхтээх. Аныгыс күнүгэр хадаачатын уустугурдан иһэллэр. Манна кинилэр 20 күн устата эмтэнэллэр. Киирэннэр араас специалистар ааһаллар. Именно терапевт, кардиолог, невролог, травматолог, ортопед көрөр, физиотерапия, лечебная физкультура бараллар манна индивидуально инструктордар иин дьарыктаналлар кинилэр кытта. Кинилэргэ анаан анал программалар оҥоһуллубуттара неврологическайдар в основном эти контузия кэнниттэн иин кэлэллэр. Онтон травматологическай араас ранение кэнниттэн перелом осколочный ранениялар игин ол кэнниттэн восстановление онно араас ис органнарын эмиэ көрөбүт, потому что барытыгар дьайар. Ити курдук Бэс Чагдаҕа госпитальга өр сыппыт уолаттар кэлэн доруобуйаларын чөлүгэр түһэрэллэр. Онно биитин киин куоракка баар балыыһаларга уустук операциялар ааһалларыгар үлэһиттэр сирдээн ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Бүгүҥҥү биэриибитигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта көрсөн, 35 операциятыгар бараары сылдьар уолу уонна аҕам саастаах байыаннай операцияттан иһэр биир дойдулаахпытын таба түбэһэн кэпсэттибит. Тыһыынча икки сыллаахха сайын добровольцы этэрээттэн хомуйар диэн туох биллэрбиттэрэ Инстаграмҥа тахсыбыта постоянно. Ол оннуттан бэйэбин эмиэ холоноорук оннуттан дойдубут туһугар буллаҕайа диэммин оттон хайа санаанаммын сахалар оннуттан иһин баран күүс-көмө буолуохтаахпыт диэммит барбытым. Мин бу хас март ыйтан аҕалаан дьэ бу улахан киисиигэ бэйэм эмиэ тугу кыайарбынан дойду чиэһин, дойду интэриэһин көмүскүөхтээх эбиппин диэммин өйтөн-санааттан уонна уопсайынан хайдах бу сэрии диэн тугуй диэн өйдөбүлтэн бараммын кыттан кэллим. Оннук 6 ый контракт быһыытынан. Бэһис боотурбун. Иккис кис сиибитигэр бойбутугар буолар булабат да. Бой буолар даҕаны миномет кэлэн хайбыта. Өстөөх миномета кэлэн хайбыта. Онотон тэчии Оннуллаҕым дии. Уонна таһараазы уолтар көмө оҥорбуттара. Бэйэм маннык туман курдук өйдүүбүн. Туох буотах били олох. Хүтэ албатаҕым, өйбүн сүтэрбэтэҕим, кэпсэтэ сыппытым. Промедол туруорбуттара, онтон этэҥҥэ техника кэлэн хайаан быһаабыттара. А барыхпытын да көрдөрбүттэрэ. Ынырык булла. Хаамай оттон ол бастакы очерет ол булла. Оны киһи ыксыыр долгуйар буллаайы. Киһи раненый буолбут, хайаабыт саҥа көрөҕүн, хоҥора хааны көрөҕүн холобура киһи өлөөрү ыһытар, хайыы ыһытар көрөҥҥүн иһин биир долгуйаҕын булла. Оннук ситуацияларга бэлэмнииллэр билигин специально боотурдары. Үчүгэй. Оннук буолуохтаах, оннук баар буолуохтаах даҕаны. Ол эрдэттэн бэлэмниэххэ наада дии санаатым мин. Оскуола эрдэхтэн. Уже оскуола эрдэхтэн барытын оҥоруохха наада диэн. Олох үчүгэй буолуох. Олох бэлэм. Армияҕа бэлэм оҕолору холобур дьэргэ кудук. Ити кодтары бар да? Кодтары бар. А биир хайдах эрэ автоматы холобур хорохто билбэттэр батта. Ону оскуола эрдэҕиттэн уже тутан хайаан холоро инник тэрийиэххэ наада эбит. Уонна үчүгэйи диэн снайперска тугу тэрийбиттэр эбит аха иһигэр. Ити мин олох урук-уруккаттан баҕа санаам туолбут. Оҕо сылдьаммын оҕо сылдьахпыттан уже инник ханыыр этим, толкуйдуур этим. Тоҕо биһиэхэ аха иһигэр хуоҕа биһи маннык геройдардаахпыт, туохтаахпыт диэммин. Мин ол баҕа санаам туолбуттан үөрэбин холобура. Үчүгэй, үчүгэйгэ тардыһан иһэбит. Биһибит бэйэбит саха дьонноро уолаттара да хорсун уолаттара холобур бэйэбит ухуну көрдөрдүбүт, хайдахтарбытын ытыктаатылар, убаастаатылар. Отут түмүктэр бааллар бөҕө буолла. Сэрии диэн тугун биллим. Дьон сэргэ сыһыана, онно киһи хайдаҕа сэриигэ биллэр. Оннуттан бары бииргэ норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэни биллим. Холобура, дойдубутуттан өйөбүл кэлэрэ сүрдээх үчүгэй киһини күүстээх анааны бөҕөрҕөтөр. Онуттан дьонноох эбиппин диэн ойуурдаах куобах охтон биэрбэт диэбит курдук өйдөбүл үөскүүр. Ону ити Мичил эппитин курдук кырдьык военно-патриотическай иитиигэ күүскэ үлэлиэххэ наада быһыылаах оҕолору кытта. Уоннаттан бу инники сайдыыга ити оҕолору дрон өттүгэр ити көтөр моделлэри оҥорууга иһин барытыгар иннэ үөрэтэн ити дьэ киники хардыылыахха наада быһыылаах тоҕо эттэххинэ биһи хаалаабыппыт быһыылаах ол иһин инниккэ үлэлиэххэ наада быһыылаах уоннаттан дойду интэриэһэ дойду чиэһэ уонна дойду көмүскэлэ диэн өйдөбүллэри оҕолорго эдэр көлүөнэҕэ үчүгэйдик иҥэриэххэ наада быһыылаах эттэригэр-хааннарыгар, өйдөрүгэр-санааларыгар. Бэс кэлиэм иннинэ туругум мөлтөх оҕус этэ миэнэ. Оттон олорон олорор этим хайыыр этим. Кынан баран билигин бэс чагда кэлэн бараммын холобура дии. Олох чэпчигирэ чэпчигирдим диэххэ олох. Билигин ханаам да көтөҕүлүннэ. Онно сахалар ханнаналлар холобура эдьиийдэр бааллар, убайдар бааллар. Ону үчүгэй, ону бэйэт уолаттарбыт эмиэ кэлэллэр. Ону барытын үчүгэй баатык эмтииллэр, үчүгэй баатык көрөллөр, хайылла аһаталлара да үчүгэй. Да барыта олох хынньанар условиятын үчүгэй. Олох үчүгэй. Манна бу анал байыаннай дьайыыга сылдьан баран оҕолор, уолаттар кэлэннэр санаалара көтөҕүллэн, туох да прилет иһин кэлбэт, улля тыаһаабат туох. Оннукка спокойнай обстановка дьэ манна реабилитация баран баран барар ордук. Уонна то көрдөххө барыта бу УЗИ туох арааһынай процедуралара барыта бириэмэ хардыытыгар эппиэттиир дии саныыбын. Ол курдук холобура аллара подвалга буоллаҕына сауна баар, тенниснэй остуол баар, бильярд баар. Кстати, ол бильярдка Сталиннаах Берия оонньообуттар үһү диэн кэпсээбиттэрэ. Уонна тренажердар бааллар, беговой дорожка им барыта баар. Онон дьарыктаныахха сөп. Холобура, уоларга уонна барыта босхо, онтугата платнай им буотах, онтугата үчүгэй баҕайы. Холобура, кэргэҥҥитин, оҕолоргутун кытта, сиэннэргитин кытта кэлэн манна сынньанан ааһыаххытын сөп эбит диэн ити бу анал дьайыыга сылдьыбыт уолаттарга туһаайан этэбин. Оттон бу коллективка кини салайааччытыгар Георгий Дмитриевичка бу сүҥкэн улахан таһаарыылаах уонна дириҥ үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабын. 34 эпэрээссийэ астым. Онно хастын балайа киириэхтээхпин, онно тааспын оҥоруохтаахтар. 35 эпэрээссийэ буолар. Онно бу хайыы дьабын. Күүс-көмө. Бэйэбин олох бөҕөргөтө сылдьабын. Холобура, эпэрээссийэҥ ыарахан буолар, тулуйуохха наада. Тулуйан хаамыахха наада. Барыта үрдүк айыыларбыттан буллаҕа дьэ. Өбүгэлэрбититтэн, дьоннорбутуттан, чугас дьоннорбутуттан, доҕотторбутуттан. Хаамай күүс онно буллаҕа дьэ. Кинилэр алгыс тыллара, кинилэр эппит тыллара. Аңардас сорох дьоннор алаадьылыыллар холобура, алаадьы оҥороннор алгыстыыллар холобура, эн эпэрээссийэн үчүгэй буолдун диэннэр. Ныргы үчүгэй махтанабын дик дьоннорго, үтүө дьоннорго, үтүө санаалаах дьоннорго. Тэнник киһи бэйэтин уонна хаһан баар санаатын көтөҕө сылдьыахтаах, ыһыктыныахтаах. Эр киһи, эр киһи да буол, эдэр киһи киһи буол, барытын иһин тулуйуохтааххын, барытын ааһыахтаах. Хайдах да буол, барытын тулуйа, улуйан тулуйуохтааххын. Төбөр өйдөөн хаалбытым диэн компас. Холобура, север туох индияны, юг индияны билиэххэ наада эбит. Хоту арҕаа диэни билиэххэ наада үчүгэйдик. Радиус индианнара. Ини үөрэтиэххэ наада үчүгэйдик. Хаамай ити мин инньэ хайаабытым. Холобура, элбэх киһи билбэт этэ. Онно инньэ аалаллар этэ. Ону биһиги аҕыйах буоламмыт, ылынах хоммут, хайыах хоммут, оннук холобура. Агыс диэн туох баар, онно көрөҥҥүн ытыалыыгын. Ону ытыалыырга ол компаһынан туттаҕын хайыыгын. Оттон хаамый компас. Онно ол сорохтор ас тиийбэт дииллэр, гуманитарка тиийбэт дииллэр. Онно ханна хатаргыттан ба, бастакы иккис үһүс туохха хатаргыттан ба. Хас биирдии оскуолаҕа холобура ити НБП РО-га эбиэһэт киириэн наада быһыылаах. Оннуттан хас биирдии оҕо ити Мичил эппитин курдук хайысхалары билиэн наада, координат диэни хайдах быһаарарга, картаҕа хайдах ориентирующий гынарга иннин-кэннин быһаарар дьоннор наадалар диэххэ сөп. Онон өй-санаа өттүгэр улаханнык үлэлиэххэ наада буоллаҕа. Патриотическай өй-санаа. Оннук. Онон физика өттүнэн оттон биһи уолаттарбыт куруук үчүгэй өйдөбүлү хааллараллар. Онон холобура ити өттүн эмиэ умнумуохха наада. Уопсай сайдыыга физика эмиэ наада буолла. Ол курдук. Броник да ыарахан, обмундирование, оннук маннык гранатомет да буоллун, РПГ да буоллун, автомат барыта быкааҕын иһин барыта илдьэ сылдьаҕым. Ол иһин онно эмиэ кыах наада диэбит курдук. Биэрэбит бастакы чааһын түмүктүүбүн салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн эфиргэ көрсөхпүт. Эһиги нэдиэлэ сүрүн соннорун түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Москва куорат ВДНХ туонатыгар Саха сирин күннэрэ үрдүк таһаарылаахтык ааста. Дойду бары регионнарын ситиһиилэрин билиһиннэрэр Россия норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапка-дьаарбаҥка сэтинньи ый төрдүһүттэн муус устар 12-тигэр диэри буолуоҕа. Саха делегацията туох ураты тэрээһиннэри бэлэмнээбитин кэлэр материалга. Саха сирин күннэрэ дойду тэбэр сүрэҕэр кыыл уола Сергей Зверев сарсын-сарсын сарсыарда тойугуттан саҕаланна. Олоҥхо театрын артыыһа Анастасия Алексеева уонна кыл норуоттар инструменнарын оркестрын доҕуһуолунан Россия олохтоохторо уһугуннулар. Ону таһынан да бары билэр ырыабыт хытты хытты сырдык күммүттэн. Уонна кыратык тойук, тойуктан эмиэ быһа тардан дьиэрэтитин ыллаан иһитиннэрдибит. Москва олохтоохторун күндү балыгынан төгүрүк сыл хааччыйар интернет-маҕаһыыннаах Сила Сибири компания Бу да сырыыга тикситтэн саҥардыы тутуллубут балыгы ылларан, Первый канал үлэһиттэрин ас-үөл дьаарбаҥка кыттыылаахтарын амсатта. Вкусно. Хорошее. Очень. Хаһан да буоларын курдук Саха сирин аһы-үөлэ турбут сиригэр дьон тоҕуоруһа мустар идэлээх. Ол курдук бастакытынан экология өттүнэн ыраас, сибиэһэй уонна Саха сирэ тэйиччитинэн мантан тиийэр ас күндү буолар. Москвичам вообще эта рыба очень нравится. В последнее время муксуна якутского люди прям пробуют и, честно, очень нравится. Мы не только муксуна продаем, у нас еще и жеребятина якутская есть. Еще. Ханнык баҕарар киһи ас амтаннааҕын амсайдаҕына бу ханнык норуот аһылыга буолар диэн өрүү туоһулаһалларын Николай Атласов бэлиэтиир. Ол курдук туризм бастакы уочарат ураты астан саҕаланарын бэйэтин өр сыллаах опытыгар олоҕуран мэктиэлиир. Хакастарга итин сиэн бараннар, тый бу туота үчүгэй хантан баары, хантан кэллэй диэн вопрос киирдэҕинэ, амсайан баран. Биһиэхэ кэлэн хиэхтаа, дьиинээх строганина. Биһи манна бу атыылыыр точка бартыр, где самая лучшая строганина? Хайыр дии бу. Онно бар дии. Онно баран боробалаан, ону баран сиэн очоо дьон холобура турист хайдах ханыырый? Ханна олоробун диир бастаан. Тугу аһыыбын диир. Ол кэнтэ тугу көрөбүн диир. Тастан киирэр аска үтүрүйтэрбэккэ Россия норуоттарын аһын-үөлүн киэҥ эйгэ таһаарар кэм уолдьаспытын билинэн, Дом русской кухни дьиэтигэр гастрономическай картаҕа киирэр регионнар онно үлэлэһэр шеф-повардары ыҥыран астаттылар. Иккиһинэн, бу Саха сиригэр биллэр аатырбыт маэстро якутской кухни Иннокентий Тарбахов сиэнэ Сэмэн Тарбахов манна да билигин Индигирка көрдөрүөҕэ. Бу кухня нөҥүө Саха сиригэр туризмы, Саха сиригэр дьону, эргэни угуйарга анаан ас-үөл күндүтүн көрдөрөллөр. Во рту тает. Очень вкусно, потрясающе. Очень вкусно, очень вкусно. Впервые в жизни, впервые в жизни настоящую, так сказать, строганину. Спасибо большое за такой праздник. Тут как раз таки бу биһиттэ хаайсты олохтоох оҥорон таһаарааччылар бу биһи ресторатордар биһи культура барыта онон көрөр. Дом российской кухни диэн сыала-сорго онно сытар. Россия дьонун бэйэбит биир дойдулаахтарбытын, бэйэбит аспытын сиргэ бэйэбитинэн киэн туттарга диэн буолар. Саха сирин күннэрэ ВДНХ түөлбэтигэр Росатом быыстапкатыттан саҕаланна. Ол кэннэ утуу-субуу араас тэрээһиннэр бэйэ-бэйэлэригэр ситимнэһэн ыытыллан истилэр. Ол эристэригэр араас макеттардаах, уоттаах-күстээх голограммалардаах атомнай установкалар хайдах айыллыбыттарын көрдөрөр-иһитиннэрэр инновационнай быыстапканы Росатом корпорация сэттэ этээстээх дьиэҕэ түмэн экспозиционнай киин оҥордо. Бу курдук Росатом корпорация Хэбиэскэй Хойуу саҕана бу реакторнай установкалар хайдах оҥорон саҕалаабытыттан билиҥҥи үйэҕэ диэри барытын кэпсиир улахан киин баар. Манна ДНР республикатыттан уонна Саха сирин Усуйаана оройуонтан оскуола үөрэнээччилэрэ кэлэннэр дьэ атомнай реактор осына бу атом диэн тугун барытын сиһилии көрө-истэ сылдьаллар. Онтон бу мин кэннибэр манна голограмма бар. Бу манна буоллаҕына ритм 200 диэн Усуйаана оройуонугар тутуллуохтаах реакторнай установка. Бу реакторнай установка Саха сиригэр 2020 сылга олоххо киириэҕэ. Росатом корпорация Усуйаанаттан сылдьар оҕолору мээнэҕэ экскурсиялаппата. Бастыы уочарат 2020 сылга тутуохтаах аччыгый атомнай станциятын билиһиннэрии буолар. Особенно для ребят из северных улусов, увидеть своими глазами здесь, в Москве, в павильоне «Атом», самые передовые технологии, это очень важно. Потому что в Усть-Куеге, в Депутатском такого, естественно, не увидишь. Үрбэттэн тахса буолан кэлэ сылдьар оҕолор быыстарыгар атомчик идэтин баһылыан баҕалаахтар эмиэ бааллар. В идеале хотел бы стать физиком-атомщиком. Меня избрали как самого, самого лучшего ученика. Шөйбүт аха. Долгую хада, долгую. Онтон Саха сирин күннэрин биир сонун тэрээһин киэргэттэ. Ол курдук Владиславтаах Жанна инньэ биир сыл инниттэн араас кастингнары ааһан ВДНХ сүрэхтэрин холбуур чиэскэ тигистилэр. Ынырыгын. Отон ааһан эрэр долгуйубут. Мааран сарсыарда ынырык этэ. Ити курдук Россия быыстапка-дьаарбаҥкаҕа өбүгэлэрбит уоннахсыс үйэҕэ уруу алгыһын хайдах ыытар этилэрий, ону бэрт кылгас кэм иһигэр Россия олохтоохторугар билиһиннэрдилэр. Толору дьон тоҕуоруспут саала ортотугар тыһыынчаннан киһи көрөн турдаҕына Владислав Тажанна сокуонунан ыал буоланнар кыһыл көмүс көлөөскөлөрүн кэтээттэрин Саҥа ыалы Ил Дархан Айсен Николаев кэргэнинээн кэлэн эҕэрдэлээтэ. Ону сэргэ киин сиргэ олорор биир дойдулаахтара Саха сириттэн анаан-минээн кэлбит доҕотторо эмиэ уруйдаатылар. Конечно, хайдах да киһи долгуйар, үрдээҕин үөрэр. Бу маннык маннык буолуо да дии санаабатахпыт. Подругаламмытын билбиппит. Уонна кинини барыта оригинальный соҕус. Барыта манна биир сыл ханна эрэ, икки сыл ханна эрэ, үһүс сыл ханна эрэ, төрдүс сыл ханна эрэ диэбит курдук. Онтон бу түгэммит бу дьоллоох Москва куоракка тосхойдо. Дойдубут Остуоруйаҕа олорор курдукпут. Тэбэр сүрэҕэр буола турарыттан биһи наһаа үөрэбит, наһаа долгуйдубут. Өссө Ил Дархаммыт бэйэтэ кэлэн эмиэ эҕэрдэлээтэ. Онон. Бэйэбит итэҕэйбэккэ сылдьабыт билигин Это как сказка. Остуоруйа курдук. Да. Хонор олохпут В остуоруйа. прошлом году, если бы сказали, что все это будет, мы бы Москве не Мы бы не поверили. поверили. Русский танк Алеша ырыа доҕуһулунан Россия дьоруойдара киирээттин саала иһигэр олорооччулар бары сүһүөхтэригэр туран көрүстүлэр. Биир дойдулаахтарбыт хорсун быһыыларыгар анаммыт ырыаны Алексей саҥа тахсаатын истибитим. Биһиэхэ анаммыт уонна чахчы норуот убаастыыр эбит диэн испэр сэрэйбитим диэн билинэр. Ол да курдук ырыаны толороллоругар тэҥҥэ ыллаһа турдулар. Эрдэ истибитим аа. Это интернетинэн хатаҕалаабыт аҕай дэтэ. Истэн бэҕэ олордо. Үчүгэй буолта. Культура тэрээһиннэриттэн ураты олус элбэх дьылабыай көрсүһүүлэр, сөбүлэҥ баттаһыылара буолан аастылар. Онтон Россия норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапка-дьаарбаҥкаҕа Саха сирэ чахчы дойдуга бөҕө-таҕа тыыл буоларын уонна бастыҥ көрдөрүүлээх регионнар икки ардыларыгар тэҥҥэ хардыыларын өссө төгүл дакаастаата диэн Ил Дархан бигэргэттэ. Алексей Семенов, Григорий Охлопков, Саха телевидениетэ, Москва. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт билигин кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибит үһүс чааһыгар киириэхпит. Биэриини салгыыбын. Владимир Путин Уһук Илиҥҥи ипотека программа усулуобуйатын кэҥэтэр туһунан соруйда. Ол курдук кредит муҥутуур кээмэйин 9 миллион солкуобайга диэри улаатыннарыахтара. Кредит үбүн саҥа дьиэттэн квартираларга биитэр 60-тан тахса квадратный метр иэннээх дьиэни туттарга туһаныахха сөп. Маны тэҥэ тустаах программанан сааһыттан уонна дьиэ кэргэнин балаһыанньатыттан тутулуга суох Уһук Илин федеральнай уокуругар уонна Арктика зонатыгар олорор оборонно-промышленнай комплекс тэрилтэ үлэһиттэрэ туһаныахтара. Маннык уларыйыылар туһунан дакылааты правительство ахсынньы 15 күнүгэр диэри таһаарыахтаах. Онтон Уһук Илиҥҥи ипотеканан Саха сиригэр 10 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн туһанна. Сүрүннээн кэтэх олорор дьиэни туттууга республика бастыҥ көрдөрүүлээҕин бэлиэтээтилэр. Уһук Илин уонна Арктика сайдыытын корпорациятын бүтэһик көрдөрүүтүнэн Уһук Илиҥҥи тустаах программа иитинэн 68 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн дьиэ-уот усулуобуйатын тупсарыыга кредит ылбыт. Манна анаан тыырыллыбыт үп ахсаана 309 миллиард солкуобайы куоһарбыт. Онтон Уһук Илин үрдүнэн Саха сирэ чэпчэтиилээх ипотеканы ылыыга иккис миэстэҕэ сылдьар. Региоҥҥа ый аайы 2 тыһыынчаттан тахса эдэр ыал чэпчэтиилээх ипотекаҕа киирсэр. Тутуу салаатыгар сыыппара технологиятын киэҥник туттар буоллулар. Үүнэр сылтан ыла Саха сирин тутар компаниялар аныгы ньымаҕа көһөн барыахтара. Бырайыагы сыыппара ньыматынан ааҕан-суоттаан таһаарыахтара, ол иһигэр тутуу инженернэй ситимнэрэ эмиэ киирэр. Онуоха биир уустуга диэн туһааннаах программаны үксүн кыраныысса тас өттүгэр тобулаллар. Онон ону солбуйар Россия тосхоллоро элбиэхтээх, уопсайынан тутуу салаатыгар сыыппара инструменнарын туһаныы сүүйүүлээх. Холобур, тутуу материалын ороскуота 15 бырыһыан аччыыр, онтон бүтэр болдьоҕо 10 бырыһыан түргэтиир. Проектная документация трехмерное изображениелаах туох баар үлэтэ барыта ол модельга киирэр. Ол модельга киирдэҕинэ кини улаана туох сыыһаларын бастатан оҥоруу, то этэргин туох баар инженернай системалара, фундаменнара барыта согласованнай буолаллар. Сөп, били уруккулуу курдук тус-туспа лиискэ уруйданааһын буолбат. Инникитин биһиги эһиилгиттэн проектнай документациятын барытын инник тим диэн информационнай моделированиены туһанан проектор оҥоруохтаах тим тириэрдиэхтээхпит. Ахсынньы ыйтан Саха сиригэр Бүлүү уонна Халыма федеральнай трассаларга кыһыҥҥы суоллар арыллыахтара. Ол курдук ахсынньы маҥнайгы күнтэн 4 тоннаҕа диэри уйуктаах көлөлөргө Бүлүү өрүһү туоруур суоллар Үөһээ Бүлүү, Күндээдэ, Устье уонна Кириэстээх сэлиэнньэлэр учаастактарынан арыллыаҕа. Мантан ахсынньы маҥнайгы күнтэн Хаандыга, Мэҥэ Алдан кыһыҥҥы суол Алдан өрүһүнэн арыллыа. Онтон Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан муус суолун быһа барыллаан кэлэр сыл тохсунньу бэһис күнүгэр арыйыахтара. Бу болдьохтор күн-дьыл туругуттан сыҕарыйан биэриэхтэрин сөп. Кыһыҥҥы суоллар арыллыахтарын иннинэ транспорт мууска киириитэ булгуччу бобуллар. Онон күннэтэ бэрэбиэркэлиир рейдэлэр тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин Жатай Төхтүр хайысханнан паром быһа холоон сэтинньи сүүрбэ чыһылатыгар диэри сылдьыаҕа. Быйыл ити курдук халлаан урукку сыллардааҕар лаппа сылаас буолан Өлүөнэ өрүһүнэн кыһыҥҥы суол аһыллыыта бытаарар чинчилээх Өлүөнэ эбэҕэ Хатас Аллараа Бэстээх хайысханан тааҥнаан муус суолу оҥоруу харгыстанна. Бу туһунан республикатааҕы суол салалтата иһитиннэрэр. Уҥа кытылтан Уос Кумахарыыга диэри үлэни бүтэрдилэр, Дьокуускай өттүттэн киирии суолга диэри 4 километртэн тахсан оҥордулар. Ыйааһын хонтуруолун, суол бэлиэлэрин туруордулар, Муус чиҥник тоҥноҕуна биирдэ кыһыҥҥы суолу оҥорууга ылсыахтара. Дьокуускай Аллараа Бэстээх туһаайынан өрүс суола тохсунньу бэһис күнтэн этэн аһарбытын курдук аһыллара былааннанар. Правительство дойду регионугар дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүн иһин төлөбүр индексигэр киирбит уларыйыыны бигэргэттэ. Докумуоҥҥа ыйыллыбытынан, олохтоммут тарыыбы, көрдөрүүнү монополияны утары федеральнай сулууспа хонтуруоллуохтаах. Ону тэҥэ бу тэрилтэ көстүбүт кэһиилэри туоратыыга дьаһалы таһаарыа. Чопчулуур буоллахха, төлөбүр индексэ хас биирдии региоҥҥа тарыыбы хонтуруоллуурга төһүү буолар. Манна олоҕуран, коммунальнай өҥө иһин сиэри таһынан үрдэтиллибит сууманы төлүүр дьону көмүскүөхтэрэ. Ньурба улууһугар быйылгы кыстыкка 33 хот котельнай үлэҕэ киирдэ. Сайынын сөптөөх өрөмүөн үлэтэ баран, бары котельнайдар толору бэлэмнээх үлэлии тураллар. Коммунальнай сулууспа үлэһиттэрин күннээҕи түбүктэрин коллега Роман Савинов билистэ. Сайын өрөмүөн кэмигэр олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы салаата насос уларытыыга итии ситимин сөргүтүүгэ сүрүн үлэни ыытта. 34 котельнай үлэлии турбутуттан биир хаарбах туруктаах сабыллан квартальнай котельнайга көстүлэр. Сөптөөх уматык сайын уунан кэлэн үлэ былаан быһыытынан баран иһэр. Оттукпутугар 33 тыһыынча тоннаны Сангар месторождениеттан ууннан аҕаллыбыт. Уонна Джубарики хайаттан 16 аҥар тыһыынча тоннаны уонна ааспыт кыстык аҥаарын уонна быйылгы кыстык 105 сыллааҕы объемут Кировскай угольный разрезтан эмиэ 10 тыһыынча тонна чоҕу оттобут. Ньурба куоратын бүттүүнүн икки улахан квартальнай котельнай итиинэн хааччыйан турар. Холобура, Новая 1 котельнай 24 мегаватт кыамталаах Ньурба аҥарын сылытан турар. Температурнай график быһыытынан сөптөөх итиини биэрэ тураллар. Күҥҥэ ортотунан 5 тахса тонна сангар чоҕун отто тураллар. Бу сезоҥҥа бэлэммит температурный графигын отто сылдьабыт, атаак үлэһитим 35 үлэһиттээхпит котельнайга. Смена түттү киһи турар. Уопсай трассам 19 километр Ньурба киэнэ. Ону бартын сылтан олору пока үчүгэйдэр дии. Оччотугар бу котельнай вертолетка киэнэ бу новая диэммит Ньурбаҥарын сылтан олорор да? Ньурбаҥарын сылтан олорор. Степан Баһылап нечетный туттаһалаан Мегресскайга, Мартанскайга тиийэр. Бүлүү сүнньүгэр сылаас күннэр турар буолан котельнайдар кыамтаҥ арын эрэ туһанан тураллар. График быһыытынан бары эбийиэктэргэ сөптөөх сылаас бэриллэ турар. Кэмигэр сөпкө дьаһанан үлэ бэйэтин тэтиминэн харгыһа суох баран иһэр. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Оттон Уус Алдан Мүрү нэһилиэгэр бөҕү-саҕы свалкаҕа илдьэллэригэр-таһалларыгар эрэйдэнэллэр. Ол курдук массыыналар уу-хаар таҕыста да хаайтараллар, бэл, кыһын иҥнэри-таҥнары түһэн бөх-сах тохтоору хаайар. Ол иһин олохтоохтор суолу оҥотторор соруктаахтар. Екатерина Аммосова салгыыр. Суоппар Анатолий Окоемов тимир дьааһыктарга өрөһөлөммүт бөҕү-саҕы массыынаҕа ыы-быччары тиэйэр. Мүрү нэһилиэгэр Мындааба бөһүөлэгин ааҕан туран, 8 тыһыынчаттан тахса киһи олорор отуттан тахса уопсай дьиэ, биир оччо тэрилтэ баарынан, күн ахсын бөҕү харайыы араллаана буолан, бу эмиэ аналлаах сиргэ сүөкээри ыксалынан куугунатта. Урут күп-күөҕүнэн суугунуур бүөр алаас эргиччи күрүөлэнэн бөҕү мунньар сиргэ кубулуйбут, онно хас тыһыынча туонна мунньуллубутун ааҕан сиппэккин. Саамай эрэйэ диэн свалкаҕа тиэрдэр суолга күһүн-саас бырыы-бадараан, уу-хаар тахсан бөхтөөх массыына батыччы түһэр. Саатар кэлин көлүөһэлэрэ халты тэбинэн буксуйан сордуур. Ордук аас уонна күһүн. Ардах түстэ да эмиэ любой күн. Бөхпүтү тиэн ама биэстии күн кытта ходон турабыт. Онно уол наада, ол уолбут суох буолар. Уол баар буоллаҕына үлэ таххар. Суол мөлтөҕүттэн сылтаан дьааһыктаах бөх кыайан хараллыбат, нэһилиэнньэ кыйаханар, айманар, сорохтор букатын да аара бөхтөрүн сүөкүүллэр. Ол иһин Мүрү нэһилиэгэр сүбэлэһэн баран маннык быһаарыммыттар. Бу кэлэр сылга ППМИ программанан олохтоохтор көҕүлээһиннэринэн бу свалка суолун оҥоруу бырайыагар кыттары тэринэн сэтинньи 21 күнүгэр дылы заявканы. түһэрэргэ былааннанныбыт. Кыһалҕаны кыччатарга Мүрү олохтоохторо уонна улуус дьаһалтата кыттыһан 2 мөлүйүөн 800 тыһыынча харчылаахтар. Ити сууммаҕа программаҕа киирдэхтэринэ 2 мөлүйүөн эбиллэр. Суолун оҥоһулуннаҕына манна уу сүүрэр турбалар түһүөхтээхтэр, ардах уута сүүрэр уонна ПГС кутуллуохтаах песчано-гравийная смесь диэн. Онон оттон суолбут күбүөтэ үрдээн стандартка эппиэттиир буоллаҕына бөхпүтүн, сыыспытын дьаһанарбытыгар үрдээх чэпчиэ этэ диэн. Чахчы да үлэ тигинээтэр бөҕү тоҕор сиргэ сырыы түргэтиэ, кэм ырааһырыа, чэбдигириэ этэ. Екатерина Мосова, Владимир Копырин, Петр Аргунов, Уус Алдан, Дьокуускай. Салгыы кылгас реклама тохтубут. Биэрибит түмүктүүр чаһыгар киирэбит. Кэлэр сылга буолар норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро ахсы спортивнай оонньуу чэрчитинэн бэлэмнэнии үлэлэрэ салҕана турар. Күрэхтэһиигэ анаан Сайсары түөлбэтигэр биир бөдөҥ элбэх хайысхалаах спортивнай комплекс тутуллар. Маны таһынан 11 эбийиэккэ өрөмүөн үлэлэрин бу сыл сааскы кэмиттэн ыыппыттара. Эһиилги күрэх саамай уратытынан икки атын спорт көрүҥэ киириэҕэ. Салгыы биир идэлээх оҥорбут сюжетыгар көрүҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ буолаары турар Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньууларын иитинэн улахан хамсааһыннар, дьарыктар буола тураллар. Ол курдук 2008 сыллаах төрүөх уонна онтон аллараа саастаах оҕолортон саҕалаан спорт араас көрүҥнэригэр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Саха сирин хамаандата уопсайа 516 киһи кыттыылаах икки хамаанданы туруоруоҕа. Уопсайа хамаандалар 24 көрүҥҥэ бастыыр иһин киирсиэхтэрэ. Уонна эһиилги күрэххэ саамай уратытынан Алыш диэн кыргыз омук национальнай күрэҕэ уонна үрдүккэ аттыы көрүҥэ киириэҕэ. Бэлэмнэнии онтон бигэргэтиллибит былаанынан баран иһэр. Ол уже мин ааспыт кэппитим курдук билигин сыл хаҕана биһиэхэ спорт министерствотын прикаһынан эппиэтинэстээх тренердэр хас көрүҥ аайы ананан тураллар уонна былаан бигэргэтиллэн билигин бу сылы быһа биһи спортсменнарбыт саха да иһиригэр, саха да иһириттэн атын куораттарга бараннар бурдана сылдьаллар. Күрэххэ бэлэм хайдах бара турарын бүгүн Дохсун спорт дыбарыһыгар тиийэн билистибит. Булдьаны ытыы көрүҥэ аан дойдуга күүскэ сайдыбыт эбит буоллаҕына, Сахабыт сиригэр бу көрүҥ оҕолорго 2005 сылтан сайдан барбыта. Олимпиадаҕа киирбит көрүҥҥэ оҕолор хайдах бэлэмнэнэ сылдьалларын туһунан Александр Сотников кэпсээтэ. 2000 сылтан барбыта. 2000 сылга Азия оҕолоругар аан бу булдьаны ытыы киирбитэ. Онтон ото үлэ күүскэ барбыта. Онно биһи оҕолорбут аан бастаан кыттаннар ити Жгусова Ивановна, ким Дьячковская Талина миэстэлэспиттэрэ. Ону ким Попова Вероника үс оҕобут Дети Азии ону китинчэ сыллаахха миэстэлэспиттэрэ иккис, үһүс бастакы миэстэ олорбуттара. Онтон кэлэр онтон салгыы буолбут Азия оҕолоругар эмиэ биһи Былдьанан тыгынар кыттар этибит, миэстэлэһэр этибит, мэтээлэ суох хаһан да хаалбат этибит. Былырыын эмиэ туохха Владивостокка буолбукка биһи үс мэтээллээх этибит, түөрт оҕонон кыттаммыт. Ол иһин биһи аныска оонньууларга эмиэ мэтээл ылар туһугар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Норуоттар иккердларынааҕы Азия оҕолорун оонньууларыгар буулдьанан ытыыга Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатыттан биирдэстэринэн Коля Яковлев буолар. Кини бу спорт эйгэтигэр дьарыктаммыта сылтан эрэ орто уонна номнуо араас таһымнаах күрэхтэргэ призер, ону таһынан быйылгы республиканскай турнир чемпиона буолар. Я заметил то, что у меня хорошее зрение и этот, есть глазомер, и я решил с родителями поговорить и пойти на пулевую стрельбу. Онтон култуурунай чааһыгар киирдэххэ, Комсомол болуоссатыгар улахан култуура паарката арыллыаҕа. Бу пааркаҕа араас тэрээһиннэр, кэнсиэрдэр ыытыллыахтара, ону таһынан кэлбит ыалдьыттар, спортсменнар бэйэлэрин үгэс буолбут дьарыктарын, ырыаларын-тойуктарын өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторугар бэлэх уунуохтара. Геннадий Румянцев, Иван Сорокоумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Оттон Тааттаҕа сүүрбэккис Манчаары оонньууларын көрсө тутуу үлэтэ саҕаланна. Правительство председателин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах оробуочай бөлөх Тааттаҕа үлэлээтэ. Ол туһунан Вера Матвеева билиһиннэрэр. Быйыл республикаҕа спорт хамсааһынын 100 уонна Тааттаҕа спорт комитет тэриллибитэ 80 сыллара. Таатта республика атын улуустарын курдук эмиэ киэҥ баай спортивнай историялаах. Таатта спорт туонатын билде урук-уруккуттан ол курдук биһиэхэ биллибит көрүҥнэртэн шахмат буолар, домат буолар, бокса буолар, тустуу буолар. Күн бүгүҥҥэ дылыта бу биһи ыһылбыт хорукпут 2005 сылга буолаары турар Манчаарыга күүспүтүн-уоппутун батын уурабыт. Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын тэрийсибит салайааччылартан биирдэстэрэ Былатыан Ойуунускай этэ. Кини киин ситэриилээх кэмитиэт бэрэссэдээтэлинэн үлэлии олорон, 1925 сылга республика иһигэр бастакы национальнай спортивнай оонньуулары тэрийэргэ диэн уураах таһааттарар уонна бу сылларга физическэй культура сэбиэтин салайар. 1968 сылтан ыччат ортотугар спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарар, спортсменнар маастарыстыбаларын үрдэтэр Баһылай Манчаары бирииһигэр Саха сирин норуоттарын спартакиадата ыытыллар буолбута. Манчаары оонньууларын алта төгүллээх кыттыылааҕа Саха Республикатын спордун маастара Петр Стрекаловскай, Илларион Федосеев аатынан оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ. Саха сирин, Арассыыйа, норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуулар чемпионнарын, призердарын бэлэмнээтэ. Манчаарыга ыттыы диэн улахан честь. Иккитэ иккис буолбутум, биирдэ үһүс буолан турабын. Ол дьарыккын быһыахтааххын. Оннотон ол быһыартан араана турнирдар, чемпионат республики постоянно бартыгар кытта диэххин наада. Спорт 11 көрүҥэр ыытыллар Манчаары оонньуулара улуус үс нэһилиэгинэн барыахтара. Элбэх тутуу Ытык Күөлгэ ыытыллыаҕа. Таатта дьоно-сэргэтэ спорт хайа баҕарар көрүҥэр бэрт үрдүк ситиһиилээхтэр. Маннык бастыҥ спорт дьиэлэрэ баар буоллахтарына, өссө да үрдүк чыпчааллары дабайа туруохтара диэн спорт ветерана, Саха сирин норуоттарын бастакы спартакиадатыгар уһун дистанцияҕа кыттыбыт байанайдаах булчут, 95 саастаах Дмитрий Дедюкин эрэнэрин биллэрэр. Аҕыйах сааспар 5 километрга сүүрэ сылдьыбытым. Ити барыта үлэни өрө тутан, успуорду өрө тутан, онон доруобайдык, чэгиэнник сылдьабын дии саныыбын. Бу республикаҕа хаама улахан бүгүҥҥү күннээх многофункциональная оздоровительный комплекс буолар. Иманта күүтэбит. Таатта улууһа сайдыаҕа. Күн бүгүн 405 миэстэлээх, 100 оҕо олорон эрэ үөрэнэр интернаттаах лицей дьиэтин көҥдөйө бүтэн турар. Оскуоланы утары элбэх өҥөнү оҥорор чэбдигирдэр спортивнай комплекс уонна тыһыынча миэстэлээх стадион тутуутун олохтоох монтажник тэрилтэ ыытар. Манна даҕатан эттэххэ, үйэлэр кирбиилэригэр 1999 сыллаахха ыытыллыбыт Баһылай Манчаары бирииһигэр 16 олоҥхо оонньууларыгар бу Федор Хлопков аатын сүгэр пааркаҕа спорт сулустара чаҕылыйбыттара, саҥа рекордтар олохтоммуттара. Таатта улууһун ыччатыгар, спортсменнарыгар олус улахан суолталаах объектар. Ол курдук манна дьон-сэргэ ыччат дьарыктанан этин-хаанын чэбдигирдэн уонна Таатта улууһун Саха сирин, Россия интэриэһин ханнык баар таһымы көмүскүүр көхнөөхтөр диэн биһиги эрэллээхпит. Ону тэҥэ оттон бөһүөлэк ис-тас өттө тупсуута, суол-иис оҥоһуута, балачча элбэх үлэ күүтэр биһиги барыбытыгар. Ону оттон Таатта дьонун сэргэтэ биир санаанан түмсэн, сомоҕолоһон, манна бэйэлэрин өттүттэн үлэ-хамнас ыыттахтарына, биһиги үлэбит кыайыылаах буолуоҕа. Өрөспүүбүлүкэҕэ Манчаары оонньууларыгар анаан тутуллар эбийиэктэртэн аан бастакынан Чөркөөххө модульнай спортивнай саала «Спорт норма жизни» федеральнай программанан үбүлэнэн тутуллар буолла. Онтон трибуналаах ипподрому тутарга Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһыҥҥа сайаапка ыытыллан турар. Ытык киһибит ыллыктаах санаата олоххо киирэн, оруобуна биир үйэ буолар кэрдиис кэмигэр Таатта сирэ-уота 2025 сылга спорт национальнай көрүҥнэригэр 22 Манчаары оонньууларын ыытарга бэлэмнэнэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн. Сунтаарга бу күннэргэ үгүс улуустарга курдук олус сылаас күн-дьыл турар. Маныаха өрөбүл күннэри туһанан оҕолор аҕаларын кытта улахан муҥхаа кытыннылар. Сибиэһэй салгыҥҥа айылҕаҕа сынньалантан улуустаах корреспондеммыт сырдатар. Оҕолоор, өрөбүлгэ муҥхаҕа барабыт, диэн учуутал этиититтэн саҕалаан, тэринэн, таҥаһы-сабы бэринэн икки сүүстэн тахса оҕо аҕаларын, учууталларын кытта Сунтаартан чугас сытар Илимниир күөлүгэр айанныыллар. Бэрт сылаас күн туран биэрэн муҥхалыырга олус үчүгэй халлаан. Нырыыта бэлэмнэнэбит! Киирдибит! Мин аҕабын кытта айылҕа балыктыырбын, илиминэн балыктыырбын, удочканнан өбүлүүбүн. Балыгы оҕо диэки тохтубут, куттатабыт. Аны оҕо диэки баран онтон бүтээгэр таарынабыт. Собону сииргин чэһэ сөбүлүүгүн? Сөбүлүүбүн. Искээн хаама сөбүлүүбүн. Би нырылы хыджа, бу ныры диэн балыктар үргүтэр мас. Бэйи муҥхал хыджабыт анньиннан анньиген буолар. Маннык тэрээһин байыаннай ыйыгар улуустааҕы аҕа сүбэтин көҕүлээһининэн сыл ахсын ыытыллар, онон төрүт үгэс култууратын, муҥха албастарын, ньыматын оҕолор эндэппэккэ билэллэр. Быйыл патриотическай иитиигэ хайысхалаан төрөөбүт дойдуга тапталы, ытыктабылы иҥэрэргэ юнармия кыттыылаахтарын аҕаллылар. Оҕолор аһара үчүгэйдик таҥнан уонна үөрэ-көтө сылдьаллар. Биһиэхэ главное ол буоллаҕа дии. Оҕолор бу айылҕа тахсаннар айылҕаны талтыһыылара диэн ыаллаах оруктаах сылдьабыт. Үлэлии кэлэ таарыйа оҕолор мэлдьи маннык туохтарга дьаһатыыбыт. Ньырыыһыттаан отой холо булбакка турар бу Янита Харчасова үһүс кылаас үөрэнээччитэ муҥхаҕа аан бастакытын сылдьар, онно ол сэргээн турар, онто буруо бэрт. Хайдаҕай муҥха? Астыккаҕай диэн бу хаамай сэргээбит буруо бэрт үчүгэй баҕайы оонньуу эбит диир. Бу оонньуу буолбатах, бу аата муҥхалааһын диибин. Муҥханы оонньуу курдук ылынан, күлэн-үөрэн астык тэрээһин дииллэр. Илимниир олохтоохторо оллооҥҥо итии чэй бэлэмнээн, миин өрөн, оҕолор тоттук, сылаастык сырыттылар. Үс сыллааҕыта бу күөлтэн ботуччу балыгы ылбыттара. Бу туохха күөлгэ хаам элбэх туу хайаапыт бүтэһиктэ. Балтараа куул ылбытым бэйэм. Лично диххайып. Оҕолорго этиэхпин баҕарабын ити кыра оҕолорго муус турбутун кэннэ ити муҥхаланнылар. Уонна буолан муҥха диэн дьэ кэллэҕинэ олох буолна кэлэр дьэ элбэхтик. Дьэ ону үлэлиэххэ наада. Үлэлээн ону ылыахха наада. Ол муҥхаҥ уонна үчүгэйэ эмиэ наада онно. Манна муҥхалааһыны аан бастакытын көрөр-истэр, холонон көрөр оҕолор элбэхтэр. Кинилэр баччааҥҥа диэри тиийэн кэлбит, сылын ахсын көхтөөхтүк ыытыллар төрүт үгэһи олус интэриэһиргээн уонна умсугуйан туран көрдүлэр, үлэлээтилэр. Муҥхаҕа туттуллар тэрил аатын, уопсай халыыбын туоһулаһан өйдөрүгэр хатаатылар. Илимниир күөлэ бу курдук дьону түмэ тардан быйаҥыттан аһатар. Ньургуйаана Харчасова, Алена Сергеева, Радомир Сергеев, Саха сирэ күнтэн күн. Нэдиэлэ сонуннар ити курдук ким сиһилии хатылаан көрүөн баҕарар НВК Саха YouTube каналыгар эбэтэр анал социальнай сыһыарыыларга киирэн күнтэн күн информационнай аналитическай биэриҥи талаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Ону сэргэ күн ахсын сахалыы тылынан тахсар Саха сирэ биэриини эмиэ кэтииргитин умнумаҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.